Hrơi anai, hrơi lơ 24, ngày 24. Anai mơi tŭ krong anai, tŭ krong sang mơi. Yô. Lă apui pơdah lĕ, ti hmâo pơtô pơdah lĕ. Mơ̆ng tơña single. Mơ̆ng tơña single. Anai gah rơngiao, anai gah rơngiao mơi. Pơ anai hă, pơ ta gah rơngiao anai. Ih ka đĭ, ih ka kuai anai, ih kuai. Kơ kuai kơ tŏt lĕ, kơ liu tŏt ta. Ƀai liu, ƀai liu. Kơ liu brơi lĕ, ih tŏt tơ anŭn. Hă? Kơ liu brơi lĕ, ih tŏt tơ anŭn. Kuai tŏt anŭn kơ hă, hă ču ƀơ̆ng sang ta hă.